Cute. Oh, Spider-Man. Baka masira yung handle mo. Hindi ata kaya yun na mabigat. Baka masira yung handle. Huwag naman yan, mahal. Baka masira yung handle mo eh. Mahal, tama na yan. Anak, wag yan, wag yan. Baka masira yan, mahal. Hindi atin to, renta lang Parang natin. katsupoy eh. Motocar. Kaya ito? Hindi mo yan car. Car! Wow, horse. Where's the horse? Saan na? Tingnan natin kung may horse dito. May horse ba dito? Hi, Alon. Hi, where are you going? Horse. Horse. You wanna go horseback ride? Yeah. Hmm. Ay! At hello. Hindi lang. Ngek. Sa park. Sarap na mag... Wala, 11 pesos lang. What a horse. Yun. Pero may horse. Nandun yung horse. Wala lang daw cowboy. Saan yung horse? Saan yung horse? Saan yung horse? Ayun. Wait lang, papunta pa tayo sa horse. Papunta na tayo sa horse mat. Wow, ayun! Liit big! It's a bird. Liit! Wow! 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 Parking area. Saan pa? Super taas! Uy, dati ayun na. Where's your sleeper? Kunin mo sa likod. Kunin mo sa likod. Ate! Shh. Saan yung horse? Super taas. Super taas. Oh, taas. Ito? Ayun yung horse ko. Ayun o. Ayun, horse dito mo. Gusto mo makita yung horse? Gusto mo makita? Kain horse. Kain yung horse? Ayun o, isa yun o. How many? Bawa mo. Bawa. Dalawa. Bawa. Super. Hi, ikaw sa horse. Tired horse. Ha? Tired horse. Oh, tired yung horse. Ay, Nagre-rest. ay no. Bawa. Dalawa. Eto, what is this? What is that? That one, oh? Yun sa cage. Dami tabi ko dyan. Mami. Hi. Hi. Ay no. It's. Mom. What color is that? Mom. Black. Yeah. Hawak daddy. Okay. Magpas tayo. Taas. Harkat tayo. Okay. Oh. Akit ka, mahal? Yeah. Wow, galing. Dandaan, daddy, ha? Tired horse. Tired horse. Hi, Mommy. Hi. Huwag mag-jump, huwag mag-jump. Ulog tayo. Hindi ulok. Hoy! Kita dito. Oh, dahan-dahan. Punta. Ay. Punta. Say. Okay. Are you happy? Say. Oh. Baka naman di na mag-slide. Careful, ah. Punta. Oh, sandali. Oh, wait lang. Wait mo si daddy. Say. Down. Hindi naman. Hawak nga ikaw ni daddy. Oh, go. Super taas. Hindi super taas. O, dali, slide lang. Dito, baba, dito. Hawak ikaw, daddy, hawak. Gusto niya padapa. Ang iyong tuhod. Ay, ang tuhod.
likod. Ay! Taas mo. Pahiga kasi. Higa dapat kasi. Higa. Si Monkey Bars ko to. Hello, look at daddy. Hey, look at daddy. Bitaw, anong bitaw? Try mo nga lang, alalay lang siya. Go. Dirty. Galing ah! Opo. Dito. Sabi po. Sige, sit down. Ano yan? Down, daddy. White na rock. And shell nga. Shell nga, galing. Doon yung shell. Baka mag-slip yung shell. Baka slip. Dito ikaw. Oh. Doon ikaw. Sit down. Sige nga, sit down ka muna para makaupo ikaw. Usog pa. Usog. Hindi. Oh. Okay, oh. Swing mo. Swing mo. Mami, ikaw dito ikaw. Mami, doon kayo. Ay, hulog sir! Hindi. Hulog ko! Hindi, Hulog! Oh, hulog ko! Wow, sir! Ay, ayun lang yun. May kubo na mataas. Ganda yung view doon. Let's go. Ito, daddy. Ay, meron na rin. Ay, doon. Parang Tagaytay, ano na, style to na. Mga gazebo. Happy ikaw? May tubig. Happy ikaw? Happy are you? Puntay din. Puntay din. Oh, hili. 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 Wait, yun, wait. Ay! Wait, wait. Wait, yun. Ay. Wow! Big swimming pool! Wow! Ayun ang pandan. Ha? Mm-mm. Hindi, monkey doon, monkey. Ay, monkey. Isa mo mag-swim? Super taas naman. Ang alin. Oras kami? Alas 11 na? Dito pa kami, lakad pa. Ay, Parang Big Mama document Mary. lang. Mayroong Big Mama Mary dyan. May Big Mama Mary. Big, ay, mama, baby. Ayun. Ayun pala. Ayun, Ninang. Ayun. Punta kay Mama Mary. Mama, sana. Ay, mama. Mama Mary, hi Mama Mary. Ay, Pray, no? ayun, taas. Sinong kasama ni Jesus? Ha? Sino nang kasama ni Jesus? Si Lola. Wing. Walk lang, walk lang. Walk lang.
Yee! Sige na. Ay, isa doon. Dirty, no. Dami siya. Ulit siya. Oh, swing na ikaw like this, oh. Comes daddy. Sarap matulog, ah. Hangin. Ay, tulog siya. Ay, siya. Tulog siya. Ito, daddy. Ito, mami. Ito, mami. Bawal siya. Ayun. Bawal siya. Bawal siya. Bawal siya. Bawal siya. Bawal siya. Bawal siya. Sige, kuskus. Kuskus eh. Oh. More. More. Diyan, oh. Bawas, diyan ka muna. Kabila. Okay, suot na. Sana, hindi daddy. Welcome. Dumi na naman, oh. Happy ka? Yeah. Super happy? Yeah. Bigyan mo siya, mami, di ba may candy ka dyan sa'yo? Huwag ka ng ano? Mangga. Bigyan mo na, isa lang. Ay, naku, mamaya na. Dali, bababa tayo, slide. One, two, three, four. Go! Ay, hindi pwedeng go, anak. Wee!